Mogę nawet zadzwonić do domu, żeby pan zapytać się, czy byłem przed chwilą w domu. Kochałem się z żoną, chłopaki przyjechali. Dobra. Jazda z taką prędkością sprawia, że policjanci nie mają żadnej litości, choć ten kierowca naprawdę robił co mógł, aby ją wzbudzić. Panie kierowco, lekka przesada. Nie, no złapałem się za tym, poniosłem, no, przepraszam, za tym taksówką poleciałem. Na filmie widać, że mężczyzna ścigał się z taksówkarzem. Policjanci będą później próbować ustalić również jego dane, jednak na razie zajmują się kierowcą Mercedesa. Mam dla pana przykrą wiadomość. Mandatu dzisiaj nie będzie. Zatrzymuje panu prawo jazdy. Jakie okres pani ma? Sąd zdecyduje. Wiem, że teren zabudowany, czy nie można jakoś w sensie... Proszę pana, to jest 110 km. Na godzinę więcej. Wiem, no mówię, no wyjątkowo mnie poniosło, jeszcze tu do pracowników jadę. Jaka to jest według pana różnica? Gość przekraczał 50, a drugi o 110. I tamten dostaje 500 zł 10 punktów i pan dostaje 500 zł 10 punktów. Pan nie jechał jednym pasem. Pan No to od prawego do lewego. Widziałem. Nie ma pan czasami gorszego dnia, nie wiem. Mam. Ale nie dzisiaj. W przypływie szczerości mężczyzna przyznaje nawet, że jechał jeszcze szybciej. 170 to jak ja pana dochodziłem było. Nie, no jechałem 180 na godzinę, no. Tamten jechał. No ale to nie ma co tamten gadać. A jak się za chwilę okaże, kierowca zdecydowanie bardziej woli rozmawiać o sobie. Robię 500 do 1000 km dziennie, no. Mam dużą firmę z koparkami, rozrywałem przeciwpowodziowe, bez ręki. Mogę nawet zadzwonić do domu, żeby pan zapytać się, czy byłem przed chwilą w domu. Kochałem się z żoną, chłopaki przyjechali. Dobra, na chwilę pana Dyżurny, który pojawia się na miejscu, nie ma wątpliwości. Prawo jazdy należy zatrzymać, ale kierowca mimo wszystko próbuje go przekonać do zmiany decyzji. Nie, no, Miasto wymarło i nikogo nie ma. No. Dałem się podpuścić, złapałem się z tym Volvem. Funkcjonariusz podjął pewne swoje działania. Ja nie wpływam na jego decyzję. Ja się tylko chciałem zapytać, czy nie mogę dostać maksymalnej ilości punktów. Pana, powiedziałem panu. Jednak to, że już drugi policjant powiedział to samo, do niego nie trafia. Naprawdę no, nie jestem złym człowiekiem. Mogę pan doświadczenia pokazać, że wpłacam i na siostry, i na dzieci wpłacam, bo zarabiam duże pieniądze. No. Kurde, no przez 2 minuty. No wiem, że mogłem komuś krzywdę zrobić. Mogło mi czykowo. To się zgadza, to się zgadza. Mam dzisiaj taki dzień, że po prostu, nie wiem, chciałem chyba adrenalinę poczuć przez chwilę, nie wiem. Panie kierowco, z uwagi na to, że wspominał pan coś o głodzie narkotykowym, tak? Dawno? Miesiąc czasu odchodzę na terapię. Aha. Narkotester. Zdejmuje pan tą kapsułkę i w ten sposób pod język. Cały czas w ślinie. Wiem, że to się mija sferą, co zrobiłem, ale chociaż na początek tej terapii, że chociaż się całkowicie nie załamał. Mężczyzna nie jest pod wpływem narkotyków, ale jego tłumaczenia są z każdą minutą coraz dziwniejsze. Mówiłem, że proszę o dużo, ale nie to powiedziałem, że cię poduje na nowo. Naprawdę, no nie jestem. Proszę pana, za grubo. To jest za grubo. Błagam pana. Prośby i błagania nic tu nie pomogą. Policjant jest w tym wypadku nieugięty. Błagam. Naprawdę, no kurczę, no. Ja już panu powiedziałem. Kurczę, chcę zmienić to swoje życie. Pan mi całkowicie znaczy ja sobie podciąłem skrzydła, to nie jest pana wina. No nie mówi mi pan takiego prezentu zrobić. Naprawdę. Nie, proszę. Codziennie jest, no mam te przetargi, no nie mam jak. No. Czytelnie się podpisać, proszę. Sąd na wniosek policji wydał postanowienie o zatrzymaniu prawa jazdy. Maksymalną karą może być utrata uprawnień na 3 lata. Nagrałeś pirata drogowego? Zarejestrowałeś interesującą sytuację na drodze? Podziel się nią z innymi. Na wasze maile czekamy pod adresem nadrogach@grupaonet.pl.